An domadder begréissen ech iech hei zur zweeter Episod vum Projet fir 15 Joer, 25 Joer Pokémon ze feieren, fir Suen aus der Fënster erauszegeien. An dir wäert elo laachen oder net, Mee mir zéien wahrscheinlech doudsécher haut deen éischte Glurak, wëll dir gesitt et direkt, souguer zweemol, esou gutt si mer haut. Mir fänken haut u mat der Lance Charizard V-Këscht. Op Däitsch ass et de gudde Siegfried vun der Generatioun 1 deemools nach. Dir gesitt et hei nach e schéinen Text hannendrop ass. Déi Këscht hei huet nach aktuell 35 Euro Value. Geet natierlech och e bësse méi erof, d'Präisser sinn amgaang erofzegoen, mee bon, e puer Joer ass se wahrscheinlech méi op. Méi erëm drop, well mam Alter hëlt sou eng Këscht ëmmer bäi. Natierlech si mir erëm ganz clever, dir wësst et jo, mir maachen alles hei fir iech op. Et ass eben Teamwork mam Glurak a mam Trainer Lance, den de Siegfried wéi gesot op Däitsch, an Fire Spitting Collection. Mir hunn natierlech Celebration Booster dran, eng eng Fail Promo Kaart, eng Oversize Kaart, 4 Päck vu Celebration, heescht 4 mol Chance fir eng Kaart ze zéien, déi mer nach brauchen. Zwee additional Pokémon TCG Booster Packs, déi mer och wäerten opmaachen, een Info Sheet an eng Code Kaart fir online, respektiv och pro Booster gëtt et sou eng Online Kaart dobäi. An och fir de ganze Projet, de Deal huet ëmmer sou gesot, Hei ass d'Codekaart, dir kënnt se kréien. Natierlech den éischten ass vir an ech weisen iech se einfach ouni grouss ze diskutéieren. Och fir iech, wien se als éischt agëtt, huet se dann als éischt genotzt. Dir wësst ëmmer, Freides um 10 Auer kënnt deen hei Part eraus. Da wësst der jo, wann der esou schaarf drop sidd, dann kënnt der déi benotzen. Also wéi gesot, 35 Euro kascht déi Këscht nach ëm den Dréi. Mir hunn se och 35 Euro viru puer Méint kaf. Gesäit een eng Binette iwwregens och esou. Da kucke mer elo emol net ze maachen. Also ech géif soen, maachen de Spaass op. Direkt den éischte Kritikpunkt, déi Këschte kanns de och net wierklech halen, well dir gesitt elo hei direkt, wa mer se hei opmaachen, dir héiert et och um Sound, se ass ugekrollt. Dat heescht och fir mech ass dat elo hei fir dat do ze halen leider näischt derwäert. An Lo hu mer schon Schlamassel. Kréien se net anstänneg op. Well se sou gutt zougekollt ass. Also se hätt ee wierklech eppes mat Clipse kënne maachen. Mee d'Warscheinlechkeet, dat se bei mir och an der Recyclingtonne herno läit, ass zimmlech grouss. An dir gesitt och wat den Nodeel ass u sou Këschten, et ass ganz ganz vill Plastik dobäi. Sou, kucke mer hei nach erëm d'Infoblat, dat kann alt halen als Undenken, wou een dann Owners Pokémon bësse sou gezielt kritt. Dat hien dann de Glurak och a sengem Team hat deemools an der Generatioun eent. De ganzen Text kënnt der, weisen ech elo eng Kéier esou, dee kënnt der da fir iech, ass et schaarf genuch, kënnt der liesen. Ech wäert och eng Kéier se verlinken an der Videosbeschreiwung, wéi eng Këscht mer haut opgemaach hunn. Et gëtt se nach ëmmer op Crowdmarket ze kafen, natierlech, wéi gesot, 100 Euro, dir gesitt och ëmmer hei, ups, wou ass mäi Fanger, do misst elo am Video esou uewe riets dann och ëmmer d'Grafik vun der Entwécklung vum Präis gesinn. Dann steet eben och dran, dat dat ass esou wéi en Deck an en Deck kanns bauen. Mee dir wësst jo, mir sinn éischter elo Sammler, dat heescht och hei déi hei Këscht wäert ech wahrscheinlech liquidéieren, doudsécher liquidéieren, well de Problem wierklech ass fir ze sammelen ass dat heite schonn. ginn ech nach ganz smooth hei erof, mee et ass einfach esou eng Logik hei hannendrun. Si pechen dat zou an dann, ja, wat solls de dann nach vill dozou soen? Also déi Këscht, eng ganz schéi Këscht natierlech, mee generell vun de Këschte war ech nit Fan. Mir maachen dat awer elo fir de Youtube-Projet hei, dat ech mer gënnen. An wéi gesot, déi hei Kaarten hunn ech jo och oft genuch gesot. Stell ech d'Karton mol hei op d'Säit. An och hei d'Infoblat leeë mer dann mol heihinner. Ups, dat net ze vill op d'Kamera ass. Vill, vill Plastik. Wann ee scho weess, d'Päck hunn och vill Plastik. Ech hoff, et héiert ee meng Stëmm nach. Mir maache lo de Plastik hei erop. An och de groussen Hoken um Plastik ass eebe wéi se en. Sou, dat huet hoffentlech net ze vill Kaméidi gemaach. De Plastik ass hei erëm de Problem. Du kriss déi Kaart scho mol hei net eraus, dat heescht d'Chance ass ëmmer erëm grouss, dat se beschiedegt ass. Ah, se kënnt awer eraus. Okay, dat hues de da mol besser gemaach. Dat heescht hei hu mer da mol schonn déi éischt Kaart fir eis Collection. Kucke just nach vläit de Sleeve hei mol séier ze huelen. Ups, kurz Moment. Professionell YouTuber, sou, der wësst Bescheed. Wësst der wat ech grad maan? Ech huele grad e Sleeve hei eng aner Kaart eraus, déi lo net sou wichteg ass fir de Projet. Ups, dann hu mer e Sleeve. Déi ass dann, déi mer an d'Sammlung nach herno wäerten dra maachen. Kuckt, elo huet en Sleeve fonnt. Ganz professionell YouTuber, dat hei um YouTube-Channel vun Team Lëtzebuerg. An dann hu mer schonn eng Lance Charizard, déi och ëm déi 2 Euro awer iwwergeet mëttlerweil. Och do wäert ech iech elo eng Infografik eng Kéier weisen, wéivill déi wäert ass. Hu mer wéinst mol ee Glurak gezunn. Ech wollt och als éischt de Patet hei maachen, fir e bësse sou fir d'Leit dat déi kënne laachen. Et zitt jo ni e Glurak. Dach, et zitt e Glurak, dat deems sech 100% schier keeft. Dat heescht, déi Kaart kënne mer schonn herno an de Binder maachen. Och hei hu mer da rëm sou en extra Schutz gehat dofir. Alles nëmme Plastik. Dann hei den Heiligtum. Läit Gott sei Dank och nëmme sou schéin dran. Deen Ein, Dir gesitt et scho rëm hei, einfach scho sou kromm ass. Ech hu guer näischt domat gemeet. Dat sinn eben déi grouss Kaarten an deen geet direkt hei an eise Binder, wou iech ëmmer de Pikachu als éischt Moie seet. Kënne mer dann direkt hei dra maachen. Wéi gesot, ech maachen dat eben och chronologesch, sou wéi ech se hei fir iech opmaan. Dann hu mer déi zweet Kaart an eisem Projet hei, dem Lance, dem Siegfried säi Glurak. Dir gesitt och, et ass eng Promokaart an alles. Ass fir d'Sammlung cool, huet awer fir mech lo relativ net ze grouss Bedeitung. Wéi gesot, ech si kee Kolleg vun deenen ganz grousse Kaarten a qualitéitméisseg gesäit awer ok aus. Mee och do fir déi dorëm goen ze loossen, soen ech mol einfach nee merci. Dat heescht mir déi zweet Kaart hei an eisem grousse Binder. Gesammelt. Kucke mer elo nach hei bäi d'Päck ze kommen. Mir maachen déi chronologesch op. Gesi mol och hei erëm do och erëm extra Plastik. An do ass och nach eng Kéier Plastik. Also ech verstinn dat net fir esou vill ze plastiken. An ech leeë mol einfach esou och dohinner wéi mer se hätten. Dat heescht maache mer se och esou. Dann hu mer eng Kéier hei Battle Styles. Ee Booster wäert ech och opmaache mat iech hei zesummen. Mir hu lo nach réischt knapp 7 Minutten hei geschwat, nach kee Pak opgemaach. Mee da kritt der se a 6 Päck hei och, wéi déi Këscht et ebe seet. An eng Kéier Darkness Ablaze ass elo een e Pak, deen een net all ze vill opgemaach huet, ech perséinlech mol. Dann hei, vill Leit waarden do drobber, Dir Dammen an Dir Hären, hei ass se dann. Kënnt der séier e Screenshot maachen, 3, 2, 1 und déi Kaart ass weg. Sou, dat ass eben eng speziell fir dës Tinn, wou ee vläit dann och déi eng oder aner Kaart kann dovunner kréien. Sou, deen hei Plastik ass dann mol endgülteg weg. An ass si frou, wann dee Plastik aus der Kummer mol endlech eraus ass. Mir fänken un. Géif ech soen, mat deem éischten hei vun Darkness Ablaze, dat mer déi och opmaachen. Do wäert ech net allze vill kommentéieren. Wann e groussen Hit do ass, kënnt Dir dat dann kommentéieren. Dir gesitt, wéi professionell ech och Päck opmaache kann. Gëtt hei erëm geknaschtelt. Dir gesitt hei scho mol d'Codekaart. Ups. Voilà, hannen ass eng 9, wann een dat net sollt liese kënnen. An dann maache mer hei awer de Kaartentrick mat 4 Kaarten no vir. An mir maache fir d'éischt Auge an deem Projet hei. Ech wäert dat do net all ze vill kommentéieren, well et net mam Projet iwwertenee stëmmt. Mer déi Kaart jo elo net wierklech an de Projet hei wëlles hunn ze kommentéieren. Se gehéieren ëmmer bäi, et sinn eben zwee, 3 Euro Päck, déi een nach gratis mat derbäi kritt, déi dann d'Kaart, ja, déi dann de Projet soll e bëssen opboosten, mee wann ee sou en Hit huet, war dat leider näischt. Dann Darkness Ablaze war dat nix. Battle Styles, da solle mer nach e schéinen Tyranitar ze zéien. Soen wir awer och éierlech, ech gleewen net drun, datt mer dat eng Kéier hikréien an deem Projet esou ze zéien. Voilà, dann erëm hei, Dir gesitt se, ups, dat d'Qualitéit muss besser sinn mam Zoom. An dann erëm, dat war ganz professionell dohinner geschmass. Wéi gesot, ech fänken näischt mat deene Kaarten un, a mir fänken mat engem Stolenergie un. De Bruno. Vun TL, sou ech mol Geck. Do bal hei d'Famill scho komplett. Eis gutt Schlaang. Tower of Darkness, wien den Déngens gespillt huet. An ja, déi zwee Päck ware mol definitiv näischt. An da kann et jo nëmme besser goen. An den 4 Celebration Pack. Fänke mam éischten hei un. Celebration Pack, gesitt elo direkt d'Differenz. Et sinn ëmmer 4 Kaarte just dran. Do wäert ech denken, an duerfir féiert deen enger op, fir esou vill Projeten a esou vill Parts ze maachen. Jo, do féiert en eng op. E wëll nämlech de ganze Projet completéieren. A mir gesi schonn hei, et gëtt feiereg als éischt. Well als éischt nach hei d'Codekaart vum Celebration Pack. Ech hoffen, dat ass, voilà, dat misst kloer genuch sinn. An da kucke mer hei direkt. A mer zéien de Reshiram, den Dialga. Uh, et geet scho gutt u mat enger Rayquaza EX-Kaart. Dat heescht, déi hu mer scho erëm duebel eng Kéier. An eng Kéier Professor's Research. Mee hei op jiddwer Fall schonn, wéi gesot, alles wat mer hei esou zéien, déi, déi Kaarte kënnt der claimen. Den éischten ass vir. An da muss der mer just soe wéi mer se eng Kéier kënnen dealen. Also dat ass schonn awer e gudden Hit fir esou eng Box, muss ech wierklech soen. An ech leeën d'Kaart elo just hei provisoresch dohinner, datt der se gesitt. Zweete Pak. Déi Kaart huet awer nach e bëssen, sou 5 bis 10 Euro Value fir ze verkafen. Ass och eng selte Kaart. Mir hunn se elo scho fir d'drëtt, mengen ech. Ginn herno nach de Binder eraussiche fir anzeklasséieren. Mee ass awer ëmmer en Hit, deen ee kann luewen. Och hei dann, erëm, Dir wësst et, ech diskutéieren do net driwwer vill. A mir hei maache mer jo kee Kaartentrick, näischt. Kéinten ëmmer nach eng no vir maachen, mee dat ass et net derwäert. Dialga Cosmeon. De Rocket Zapdos ass och wierklech nach en zweeten Hit an nach ëmmer eng Kéier Professor's Research. Och déi Kaart hu mer da lo scho rëm duebel. An ech leeën am Fong de Meme Professor's Research zweemol hei beieneen. An dann kënnt Pak Nummer 3. Et geet hei séier, wéi gesot, et ass ëmmer e klengen 10, 15 Minutte Part am Freien, deen der hei gesitt, ausser et ass méi dran. Dann huet se nee geschnitten, dat grad net op. An dann äh, voilà, kënnt der erëm driwwer diskutéieren an schwätzen. Hei erëm déi helleg Codekaart, fir verschidde Leit ass se wichteg, fir mech lo net all ze vill. Ech wëll aner Saachen zéien. De Reshiram erëm, de Lugia, de Groudon an de Pikachu, do mer dann och eng Kéier. Hei gesitt der et, déi Kaart, déi mer jo am Intro gewiss hunn. Sou, Last Pelt Magic, dat maan ech ëmmer an der Hoffnung, dat mer eppes Guddes zéien. Mee ech muss awer soe, fir 4 Päck, déi do zwou gezut hunn, ass schonn e gudden, e gudde Coup fir dës, dëse Part a fir de Projet unzefänken, géif ech soen, mat der Glurakskaart an allem sou virun. Sou, den. Xerneas gesi mer als éischt. Hei ass dann rëm déi Codekaart, mat där kann der maachen, wat der wëllt. Gesot, Xerneas ass den Intro, Dialga, rëm e Palkia an e Surfing Pikachu. Voilà. Wéi gesot, zwee Pulls, ähm, déi hei Päck, déi ech schonn op d'Säit geluecht hunn. Kee Kommentar, si fir mech quasi just Ballkaarten am Endeffekt gewiescht. Mee mat den heiten zwee kënne mer se an d'Binder maachen. Vun eisen Duebelen. An da gesitt der de Rocket Zapdos misst ech elo quasi als éischt Duebel hu fir iech. Hei hu mer schonn zwee Rayquaza gehat. Dat heescht och do, ups, ech kucken eng Kéier. Voilà, da kënne mer hei den Zapdos dra maachen. Wéi gesot, wann Dir eng Kaart dovunner braucht vun den Duebelen, sot mer Bescheed. Mellt Iech an de Kommentarer oder iwwer Discord oder iwwer eis E-Mail. Ähm, a mir pushen dat hei a Lëtzebuerg dann zesummen. Wéi gesot, déi hei hu mer duebel, Dir wësst et. An da géif ech nach zu gudder Lescht hei séier nach eis Promokaart aklasséieren. Ups, zack, zack. Promokaart, déi éischt fänkt mer dann hei ënnen un. Déi gëtt hei aklasséiert. Voilà, déi éischt vum Projet, déi mer gezunn hunn. Eng Zwou-Euro-Kaart, déi fir d'Sammlung awer och schéin ass. Ech soen iech en décke Merci fir d'Nokucken an zesumme mam Klappen hei vum eisem Binder. Merci fir d'Nokucken an ciao ciao.